hpung sha ni yawng ngwipyaw shimlum nga u ga. Dai ni mungga hte n-gun la na matu, Chyum mungga hpe tinang nan hti hka ja ga, ngu ai ga baw hte n-gun la sa wa ga. Shawng nnan, Yawhan daw kaba 7 kaw lawm ai mabyin hpe e shawng mi yu ga. Madu Yesu gaw Galile mung kaw nna Yuda mung de e sumpoi sa na lam nga ai. Madu Yesu gaw Nazaret mare Galile mung kaw e kaba wa ai, Galile mung na masha langai rai nga ai. Ya shi Galile mung kaw na Yuda mung de e sa na lam nga ai. Rai timung, Yuda mung kaw e nga ai masha ni gaw, shi hpe rim mayu ai, sat mayu ai, ngu ai hpe mung shi chye da ai. Rai tim, sa ra ai majaw shi sa nna, nawku Htingnu kaw e mungga htawn ai, sharin achyin ai lam ni hpe e galaw ai. Shi hpe rim mayu ai ni mung nga ai zawn, shi na mungga ni, shi sharin achyin ai ni hpe e madat nna, shi hpe kamsham ai ni, shi hpang hkan ai ni mung nga wa ai. Ndai zawn re nsen ni pru wa ai lam a majaw, dai Yuda mung kaw na du ni, hkinjawng ni, Hparishe ni gaw Madu Yesu hpe e rim na matu, hpyen du ni hpe e dat dat ai, shangun dat ai. Hpyen du ni mung sa ai, rai timung, rim mayu ai, rim na matu mung galaw ai, rai tim, shanhte ni mung n lu rim ai. Hparishe ni hpang de e bai wa ai shaloi, Hparishe ni gaw san ai, hpa majaw shi hpe n woi wa ai, ngu na san ai. Shanhte ni gaw, shi htawn ai, shi sharin ai lam ni hpe e madat nna, shi zawn kadai mung dai hku tsun ai, sharin ai n nga ai, ngu na bai tsun ai. Dai shaloi Hparishe ni gaw, rai yang, shi gaw nanhte hpe mung lau la kau sai i? Shi hpe kamsham ai i? Dai hku kamsham ai rai yang gaw, dagam dala hkrum ai ni re, ngu na nan bai htan dat ai. Dai shaloi, du ni kaw na langai rai nga ai, ndai Nikodi ngu ai wa gaw, Hparishe ni hpe e bai tsun ai. Rai yang, anhte na tara, anhte dawdan ai lam ni gaw, masha langai hpe e, shi na lam atsawm n chye ai, shi hpe e atsawm n san ai sha, dawdan ai baw rai sa na kun, ngu na Nikodi wa gaw bai tsun ai. Dai shaloi Hparishe ni gaw, kalang ta ndai Nikodi hpe e bai htan ai i? Nang da, Nikodi, nang Galile mung na masha rai n rai da? Galile mung kaw na myihtoi n paw pru ga ai, nang nan sagawn yu, nga na bai htan ai. Dai shaloi, Hparishe ni mung dai zawn re na, gwi gwi hte e, kaja wa nan Galile mung kaw na myihtoi n paw pru ga ai zawn, dai hku tsun dat ai. Dai shaloi, dai kaw sa nga ai masha ni mahkra hte mung, langai hte langai yawng hkra hte tinang na dum nta de wa mat ai, nga na mabyin hpe e jahtum da ai hku re. Ndai mabyin kaw, Hparishe hte e Madu Yesu hpe kam wa ai ni, Madu Yesu hpang hkan wa ai ni na lapran kaw e shada ga shaga ai lam gaw, Hparishe ni tsun dat ai ga san langai mi hte e htum mat ai hku re. Kaja wa nan Hparishe ni tsun ai zawn, Galile mung kaw na myihtoi n paw pru ga ai i, ngu hpe e bai yu ai shaloi, Galile mung kaw na myihtoi ni grai law hkra pru wa sai, ngu ai hpe hkaja lu ai hku re. Ga shadawn, myihtoi Mihka, myihtoi Nahum, myihtoi Yona ni gaw, Galile mung kaw na pru ai myihtoi ni re ai, ngu ai hpe e hkaja lu ai hku re. Hpa majaw, Hparishe ni gaw, grai jaw ai hku re na, myihtoi n paw pru ga ai, ngu na gwi gwi hte tsun dat ai rai, ngu ai hpe e myit ra nga ai, ngu. Kaja wa nan shanhte n chye ai majaw, masha law law a man e dai hku tsun kau ai i? N rai yang, shanhte chye ai, shanhte Chyum laika hpe e, tara ni hpe e grai hti hka ja ai ni re ai, shanhte chye ai, rai timung, Madu Yesu hpe dang mayu ai majaw, Madu Yesu hpang hkan ai ni hpe e dang mayu ai majaw sha, hpa n myit ai sha, n-gup kaw na loi loi hte tsun kau ai ga ni i, ngu ai hpe e myit ra nga ai ngu. Dai hte maren, dai shani Hparishe ni na ga madat nna, yawng hkra hte hpa n tsun ai sha, tinang nta de tinang wa mat ai, nga ai ni mung, Shanhte kaja wa n chye ai majaw i, n rai yang, Hparishe ni hpe i ga n htan mayu taw ai majaw i, ngu hpe mung myit ra nga ai. Ndai mabyin kaw na anhte sharin la lu ai lam lahkawng nga ai hku re. Laban langai gaw, dai ni na prat hta online hku na mung, anhte a grup yin kaw na mung, mungga amyu myu na lu ai, shiga amyu myu na lu ai, hti lu ai, doctrine amyu myu, sharin achyin ai amyu myu hpe i anhte na lu hti lu nga ga ai ngu. Dai kaw i nkau mi gaw, grai myit shang sha na zawn, grai jaw ai zawn, grai kam dat na zawn re nna, gwi gwi hte i tsun ai ni mung law law rai nga ai ngu. Ndai zawn re aten hta anhte loi loi hte kam mat ai, loi loi hte hkap la kau ai lam ni n galaw ai sha, tinang nan kaja wa atsawm myit yu ai, hkaja yu ai hte e, galoi mung dinglik ra nga ai, ngu ai hpe nambat langai hku nna sharin la lu hku re. Nambat lahkawng hku na gaw, tinang gaw Hparishe ni na shara kaw Hparishe ni zawn byin taw ai kun, ngu ai hpe mung anhte myit ra nga ai ngu. Kalang lang anhte byin chye ai, tinang atsawm sung sung n chye ai lam hpe i, tinang tsun ai sha jaw ai zawn re nna, tsun hkrup ai aten ni mung nga chye ai. Kalang marang anhte mungga htawn ai ni, atsawm sung sung n hkaja ai sha htawn hkrup ai lam ni mung nga chye ai. Kalang lang, anhte tengman ai lam hpe e chye nga ninglen, n gwi tsun ai, shing n rai, lama ma a majaw, langai ngai hpe e dang mayu ai majaw, Hparishe ni zawn re nna, n myit ai sha tsun hkrup kau ai aten ni mung nga ai hku re ngu. Dai majaw, tinang gaw Hparishe ni zawn tsun shaga chye ai kun, ngu ai hpe mung, nambat lahkawng hku na anhte myit ra nga ga ai. Kasa laika daw kaba 17 kaji 11 hta Beria masha ni hte sai nna tsun da ai hpe mu lu ai. Beria masha ni gaw Htesaloni masha ni hta myit grau su ai ni rai ma ai, nga na tsun ai. Hpa majaw i nga yang, shanhte gaw, shanhte na la lu ai mungga hpe teng ai, n teng ai, chye lu hkra, Chyum laika hpe shani shagu ayu ai ni rai ma ai, nga na tsun da ai. Ndai gaw, galoi mung, tinang nan hti hkaja chye ai Beria masha ni hpe shakawn da ai lam rai nga ai ngu. Bai nna, Ga Shagawp laika, daw kaba 18, daw kaji 13 hta mung, naw n sagawn yu ai ga htan ai wa gaw, angawk ai mara hte kaya kahpa hkrum na ra ai, ngu nna sharin da ai hpe mung mu lu hku re ngu. Dai majaw, dai ni Hparishe na lam ni hpe anhte bai myit yu nna, anhte na la lu ai, anhte hti la lu ai lam ni hpe e, tinang nan atsawm myit yu ai, tinang nan atsawm hkaja yu nna she, hkap la ra, kam ra nga ai zawn, tinang a n-gup kaw na tsun na ga ni, tsun na lam ni hpe mung, atsawm sha hti hkaja nna she, myit yu nna she, tsun ra nga ai, ngu hpe e mu lu ai. Grau na gaw, anhte yawng a matu ahkyak ai, mungga hte seng ai lam, doctrine hte seng ai lam ni hpe e, na yu ai, n-gun lu ai, kam na zawn re ai, ngu ai hta grau nna, tinang nan shakut nna hti hkaja yu ai, myit yu ai hte, myit su ai ni, hpaji rawng ai ni, tai sa wa ga, ngu na n-gun jaw dat ai law, chyeju kaba sai.